بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami mohon pada Kau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat kembali kita bertemu pagi ini untuk kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu taala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu taala. Kitab ini diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang memuatkan perbahasan secara terperinci dalam pelbagai aspek yang terkait tentang tauhid dan lawannya, iaitu syirik. Mulai daripada bab yang pertama, iaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. InsyaAllah kita masih berada pada bab yang ke-11, iaitu bab yang paling luas sekali perbahasannya, iaitu kita berhenti pada bab 11, iaitu bab yang bertajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Agar dengan mempelajari bab ini, kita selamat daripada terjatuh ke dalam kesyirikan dan tetap kukuh di atas tauhid. Kita masih berada pada poin yang ke-17, iaitu aktiviti yang ke-17, iaitu at-tabarruk. Mulai muka surat 382. Pada pertemuan yang pertama sebelum ini kita telah menjelaskan, kita telah memasuki perbahasan tentang at-tabarruk sampai kepada perbahasan iaitu di bawah tajuk macam-macam tabarruk yang disyariatkan. Dan kita telah selesai menjelaskan iaitu jenis tabarruk yang kedua, iaitu tabarruk dengan tempat-tempat tertentu. Dan sekarang kita akan meneruskan pada poin yang ketiga, iaitu jenis tabarruk dengan waktu-waktu tertentu. Muka surat 389. Berkata Syekh rahimahullah, ada waktu-waktu tertentu yang dikhususkan oleh dalil-dalil syariat, merupakan waktu yang ditambahkan keutamaan dan keberkahannya. Misalnya bulan Ramadan, di mana berpuasa pada bulan tersebut mendapat pengampunan dosa, ditambahkan rezeki setiap mukmin dan selainnya. Jadi Allah Ta'ala telah menetapkan dan mengistimewakan bulan Ramadan berbanding bulan-bulan yang lain, dengan ibadah puasa secara khusus selama sebulan. Dan keberkahan berpuasa itu akan membawa menatijahkan pelakunya meraih ketakwaan kepadanya. Di samping itu, orang-orang yang bersungguh-sungguh beribadah pada bulan Ramadan dengan pelbagai ketaatan selain daripada berpuasa,
maka mereka akan meraih keampunan daripada Allah Ta'ala. Itulah berkahnya, iaitu waktu yang penuh dengan keberkahan. Dan sebagaimana kita ketahui juga, pada bulan Ramadan itu terdapat waktu yang sangat istimewa. Sebagaimana di sini juga Syekh rahimahullah menyebutkan, di antara waktu yang diberkahi adalah Lailatul Qadar, malam Al-Qadar, di mana pada malam tersebut Al-Quran diturunkan, yang mana beribadah pada malamnya lebih baik daripada 1000 bulan. Kemudian 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah adalah pada hari-harinya adalah bagaimana dikhususkan untuk ibadah haji. Kemudian hari Jumaat, Sayyidul Ayyam. Allah istimewakan hari Jumaat sebagai penghulu hari dalam seminggu. Padanya disungguhkan untuk kita memperbanyakkan amal ibadah, dengan memperbanyakkan selawat pada Nabi SAW, membaca suratul Kahfi, memperbanyakkan doa dan pelbagai lagi. Kemudian waktu sepertiga malam terakhir setiap malam, di mana malam tersebut adalah waktu yang terbaik untuk kita bermunajat kepada Allah Ta'ala dengan menghidupkan malamnya, dan juga berdoa dan pelbagai lagi amalan-amalan soleh yang lain. Dan selainnya dari waktu-waktu yang dalil-dalil syariat telah menghususkannya sebagai waktu-waktu yang istimewa. Maka pada waktu-waktu istimewa tersebut terdapat kebaikan, keutamaan dan keberkahan yang banyak. Adapun cara untuk dapat meraih keberkahan tersebut adalah dengan meneladani petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita memanfaatkan waktu-waktu tersebut? Adalah dengan mengikuti cara yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh, pada setiap waktu pagi, setiap hari, Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan keberkahan padanya. Nabi SAW mendoakan keberkahan pada waktu pagi. Kenapa? Waktu pagi adalah waktu di mana kita berada pada tahap kesegaran yang terbaik. Setelah kita beristirahat, bangun di waktu pagi, dimulai dengan solat subuh. Kemudian kita berzikir. Setelah solat, kemudian diiringi dengan zikir pada waktu pagi. Yang pada zikir-zikir tersebut serta doa-doa terdapat keberkahan kepada pelakunya. Jadi dia memulai hidupnya dengan meraih kedekatan dengan Allah. Sebagai tanda syukurnya di atas nikmat Allah masih menghidupkannya pada pagi ini. Jadi itu menunjukkan betapa berberkahnya umur seseorang. Tanda keberkahan umur seseorang adalah dia menggunakan umurnya untuk melakukan ketaatan kepada Allah dalam rangka untuk mendapat kecintaan Allah Ta'ala. Inilah dia keberkahan umur pada setiap waktu. Baik, yang keempat, tabaruk dengan makanan dan minuman tertentu. Di antara makanan yang membawa keberkahan adalah buah zaitun. Kerana Nabi SAW pernah bersabda, Kulu zaita wadhanu bih fa innahu syajaratun mubarakah. Makanlah buah zaitun. Makanlah buah zaitun dan berminyaklah dengannya. Kerana sesungguhnya pohon zaitun adalah pohon yang diberkahi. Jadi Nabi SAW telah menjelaskan secara khusus tentang keistimewaan buah zaitun dan hal yang terkait dengannya seperti minyaknya. Kerana padanya ada keberkahan. Dan termasuk minuman yang diberkahi adalah susu. Hal ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan dari Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, disebutkan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata bilabanin qala kam fil baiti barakah au barakatain. Setiap kali Rasulullah SAW dibawakan susu, beliau SAW bersabda, berapa banyak dalam sebuah rumah terdapat satu keberkahan atau dua keberkahan. Jadi ini di antara makanan dan juga minuman yang disebut secara khusus oleh Nabi SAW, iaitu padanya ada keberkahan. Begitu juga air zam-zam, padanya ada keberkahan.
dan ada etika ketika meminumnya. Termasuk juga makanan yang diberkahi adalah habbatus sauda, iaitu jintan hitam, iaitu ubat atas segala macam penyakit selain kematian, sebagaimana yang telah dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun minuman yang diberkahi lainnya adalah air zam-zam, iaitu air yang diberkahi sekaligus makanan yang mengenyangkan. Di antara perkara yang mendatangkan keberkahan adalah kuda. Berdasarkan sabda Nabi SAW, al-khailu ma'qudan fi nawasiha al-khairu ila yaumil qiyamatil ajru wal maghnam. Kuda itu diikat pada ubun-ubunnya dengan kebaikan sampai hari kiamat. Di antaranya juga adalah pohon kurma. Nabi SAW pernah bersabda, inna minasyajari lama barakatuhu kabarakatil muslim. Sesungguhnya terdapat satu pohon, keberkahannya seperti keberkahan seorang muslim. Ya. Apa pohon itu? Pohon kurma. Ya. Jadi ini di antara beberapa makanan, minuman dan juga haiwan yang ada keberkahan padanya. Seperti mana di sini disebut contoh kuda. Bahkan ada sahabat Nabi SAW pernah bertanya pada Nabi SAW tentang syurga. Di dalam syurga ada kuda ke? Ya, Nabi SAW kata ada. Tu sampai begitu sekali. Jadi kuda ni memang keberkahannya tampak. Kerana apa? Kuda adalah salah satu daripada tunggangan yang besar jasanya. Digunakan khusus jasanya dalam jihad Rasulullah SAW dan para sahabat. Dan berlalu masa yang sangat lama kuda itu digunakan sampai saat sekarang. Ya, kalau dulu majoritinya paling dominasi adalah digunakan dalam ketenteraan. Baik. Maka ini semua diharapkan mendatangkan keberkahan darinya selama datang dari sang pembuat syariat serta tidak melampaui dari sisi yang disyariatkan dan yang mubah. Jadi apa-apa yang ditetapkan oleh syariat bahawa bertabaruk dengan perkara-perkara tersebut ada disyariatkan, maka kita tetapkan. Dan apa-apa yang tidak ditetapkan dalam syariat, maka jangan sekali-kali kita menetapkan. Ini kaedah yang sangat penting, kerana ia adalah ibadah. Jadi ibadah itu adalah at-tauqifi. Ya, al-aslu fil ibadah at-tauqif wal ittiba'. Itu kaedah yang hendaknya dipegang oleh setiap kita. Ya, maka dengan itu kita akan berjalan dengan selamat, dan amal ibadah kita yang kita lakukan itu akan memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Baik. Selesai secara ringkas beberapa contoh. Beberapa contoh, iaitu tabaruk dengan beberapa contoh. Yang pertama, ucapan, perbuatan dan tindakan. Yang kedua, tabaruk dengan tempat-tempat tertentu. Ketiga, tabaruk dengan waktu tertentu. Yang keempat, tabaruk dengan makanan dan minuman tertentu. Baik, sekarang Syekh Rahimahullah membawa pula jenis yang kedua, iaitu macam-macam tabaruk yang tidak disyariatkan, yang tidak dituntut, bahkan dilarang. Ada tabaruk yang tidak disyariatkan dan yang batil. Di antara tabaruk yang batil adalah sebagai berikut. Yang pertama, tabaruk dengan tempat-tempat yang diberkahi dengan cara yang tidak ada tuntutan syariatnya. Tempat tu memang disebut sebagai diberkahi, tetapi cara mengambil keberkahan itu keluar daripada aturan syariat. Misalnya seperti mencium pintu-pintu masjid, mengusap-ngusap gagang pintunya, dan mengambil tanahnya untuk tujuan perubatan atau selain daripada itu. Contoh lainnya seperti mengusap-ngusap dinding Kaabah, makam Ibrahim atau yang selainnya. Mengusap atau menempel wajahnya atau membaringkan dirinya, dan berbagai lagi tindakan setengah orang yang jahil atau yang memiliki i'tiqad tertentu yang bertentangan dengan ketentuan syariat. Itu yang pertama. Kedua, tabaruk dengan mendatangi kubur-kubur yang pada hakikatnya bukan sekadar berziarah. Berziarah memang disunahkan. Kuburan adalah salah satu tempat untuk mengingati kematian. Jadi kuburan dia adalah tempat ziarah, tempat muhasabah, tempat mengambil ibrah.
Ya, kuburan bukan tempat untuk melakukan perkara-perkara kesyirikan dan kebid'ahan. Namun untuk berdoa di sisi kubur tersebut dengan harapan akan mendapatkan keberkahan, disertai keyakinan bahawa berdoa di sisi kubur tersebut lebih utama. Jadi dia datang ke kuburan dengan bertujuan untuk bertabaruk, untuk mengambil berkat kubur si fulan, si fulanah, atau tokoh-tokoh tertentu yang mereka anggap memiliki keistimewaan di sisi Allah. Sebut saja semisal, ya, kononnya kubur wali itu, ya, memiliki keistimewaan. Kalau datang kepadanya berdoa, maka doanya dimustajabkan oleh Allah. Ya, padahal kuburan bukan tempat untuk kita, ya, melakukan hal tersebut. Di kuburan doa adalah untuk, ya, agar kita, ya, mohon kepada Allah agar diberikan keampunan, kelapangan dan keluasan bagi para pemilik kubur. Begitu juga berdoa untuk diri sendiri dan juga kaum muslimin. Tu, ya, bukan dengan keyakinan-keyakinan tertentu bahawa kuburan itu tempat yang mustajab doa. Ya. Agama ini telah menjelaskan kepada kita secara lengkap dan sempurna, ya, dalam segala sahaja perkara yang terkait tentang ibadah. Tempat-tempat yang kita dituntut untuk memperbanyakkan doa, ya, tempat, masa, ya, doa, semua telah disebut oleh Nabi SAW. Maka lakukanlah. Namun kenyataannya orang-orang yang suka berpaling daripada sunnah Nabi SAW ini, mereka mereka dan mengada-adakan dan menetapkan tempat, waktu, cara berdoa yang bukan dituntut oleh syariat. Dan tak terhitung doa-doa Nabi SAW, ya, tempat-tempat yang diperintahkan mereka tinggalkan. Tempat-tempat yang tidak dinyatakan oleh Rasulullah SAW, di situlah mereka berpulun, bersungguh. Ya, contoh, bagaimana yang pernah kita sebut, di antara sunnah dalam berdoa, Nabi SAW perintahkan untuk kita memperbanyakkan doa dalam solat, khusus ketika sujud dan juga pada tahiyat akhir. Tapi dua perkara ini banyak ditinggalkan oleh kaum muslimin. Ya, sebaliknya mereka memindahkan doa-doa itu di luar daripada solat. Sesudah memberi salam, sesudah berzikir, maka mereka pun memperbanyak dan memperpanjangkan doa mereka itu. Padahal yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW, perbanyakkan doa ketika mana? Ketika berada di dalam solat. Ya, dan doa yang paling ringkas, yang paling jami' mencakupi, mereka tinggalkan di tempat yang terbaik. Ya, padahal tak perlu mengambil masa yang panjang. Jami' dan mani'. Doa apa itu? Pada tasyahud akhir umpamanya, setelah kita selesai membaca tahiyat, sebelum bagi salam, apa kata Nabi SAW? Iza tasyahada ahadukum falyasta'id billahi min arba'in. Bila kamu selesai bertahiyat, maka mohonlah kepada Allah, ya, mohon perlindungan kepada Allah daripada 4 perkara. Minta. Nabi SAW perintahkan di tempat itu. Di mana? Ya, pada tahiyat akhir. Tempat yang penuh keberkahan lah tu. Sebab apa? Mustajab doa. Nabi SAW sendiri yang perintahkan. Bukan hanya Nabi SAW perintahkan, bahkan Nabi SAW sendiri berbuat. Apa doa itu? Fayaqul, maka naklah kamu ucapkan, naklah kamu minta kepada Allah. Apa yang disuruh minta? Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku minta pada Engkau perlindungan daripada azab api neraka. Yang kedua, wa min azabil qabri. Minta perlindungan kepada Allah daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Dan mohon perlindungan kepada Allah daripada fitnah kehidupan dan kematian. Yang keempat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dia minta perlindungan daripada kejahatan, keburukan fitnah dajjal. Jadi 4 ini adalah permintaan untuk keselamatan di dunia, keselamatan di akhirat. Jami' dan mani'. Coverage dia komplit di dunia dan di akhirat. Tapi banyak manusia yang meninggalkannya, tetap tak nak buat, tak berusaha untuk berbuat. Kalau dah disampaikan, tetap dia nak baca di luar daripada solat.
Padahal di situ yang Nabi SAW perintahkan. Nampak? Tu betapa manusia ni. Sebab itu nikmat apabila Allah bagi hidayah, lembut hati, dengar kata. Bila dengar saja ini sunnah Nabi SAW, dia akan segera berbuat. Tak banyak soalan lagi dah. Tak banyak bertapi-tapi. Ya, tak banyak bertapi-tapi. Ya, segera sebagaimana para sahabat Nabi SAW. Mereka adalah orang-orang yang bersungguh, yang bersemangat. Ya, alangkah jauhnya beza di antara kita dan para sahabat Nabi SAW. Jadi kalau kita ingin mendapat kecintaan sejati, ya, terhadap Allah dan Rasulnya, maka ikutilah cara mereka dalam beragama. Jangan diganti dengan sesiapa pun. Ya, kerana selain daripada itu semua, mereka adalah, ya, wajib mengikuti Nabi SAW. Yang ketiga, tabaruk yang tidak disyariatkan, iaitu tabaruk dengan mengunjungi Gua Hira untuk solat di sana. Pergi khusus ke Gua Hira tu nak solat di situ, kemudian berdoa, atau mendatangi Gunung Sur untuk solat di sana dan berdoa, atau ke Gunung Tur, ya, yang Allah SWT pernah berbicara dengan Nabi Musa AS untuk solat dan berdoa di sana, atau mendatangi gunung-gunung yang didakwa tempat tinggalnya para Nabi. Rupanya yang Syekh Rahimahullah sebut ni berlaku tempat kita. Pergi ke Gunung Jerai dengan mengikuti aturan tertentu, kemudian melakukan ritual-ritual ibadah di situ. Dengan apa? Dengan anggapan di situ kubur wali. Ada kubur wali, tempat istimewa untuk melakukan pelbagai ibadah. Sungguh mereka itu telah melanggar syariat yang telah ditetapkan oleh Nabi SAW. Mereka ini adalah ahlul bidah, ahlul syubhat. Tinggalkan mereka, tinggalkan ajaran mereka, kerana tiada tuntunannya daripada Nabi SAW. Tidak ada tuntunan syariat untuk mendatangi tempat dilahirkannya Nabi Muhammad SAW. Tidak juga untuk menziarahi lokasi Baitul Aqabah. Banyak tempat-tempat dalam sejarah ini, ya, dia memang wujud, berlaku, namun tidak ada ketetapan syariat bahawa tempat-tempat tersebut memiliki keistimewaan tertentu yang diperintahkan, yang dituntut untuk melakukan ibadah tertentu di situ. Maka jangan kita menetapkannya. Ya, itu kaedah penting tadi. Apa-apa yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul, ya, kita tetapkan. Dan apa-apa yang tidak ditetapkan oleh Allah dan Rasul, maka jangan sekali-kali kita menetapkan. Kita telah dicukupkan dengan panduan daripada Nabi SAW. Dan sudah diketahui, andaikan semua itu dianjurkan dan diganjari pahala oleh Allah Azza wa Jal, nescaya Nabi SAW adalah manusia pertama yang bersegera untuk mengerjakannya. Kenapa? Nabi SAW adalah orang yang diperintahkan oleh Allah untuk melaksanakan dan menyampaikan pelaksanaan itu kepada umatnya agar dilakukan. Dan nescaya beliau SAW pastilah mengajarkannya kepada para sahabat. Padahal para sahabat radhiyallahu anhu adalah orang-orang yang paling bersemangat dalam hal seperti ini dibandingkan orang-orang setelah mereka. Ya. Jadi para sahabat adalah orang yang paling bersemangat sesudah Nabi SAW, kerana mereka taat, ya, tanpa berbelah bagi terhadap apa yang dilakukan, yang dicontohkan, mereka akan berbuat. Ya, generasi yang terbaik yang hendaknya kita contohi. Ya, kita tidak boleh lebih baik daripada mereka, maka ikuti cara beragama mereka. Jangan sekali-kali memandai-mandai, berani-berani, ya, melangkaui apa yang mereka perbuat. Sehingga bagaimana gambaran, ya, tentang potret yang menakjubkan tentang para sahabat ini dinyatakan, dipaparkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ya, dengan katanya, man kana minkum mutaassiyan, ya, mutaassiyan falyata'assa bi ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa di antara kamu yang ingin meneladani, mencontohi, hendaklah mencontohi, meneladani para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. They are our qudwah, our example. Tak ada lain daripada itu yang boleh dijadikan contoh. Siapa? Sahabat. Kerana mereka adalah salinan tak tumpah fotostat Nabi SAW. Kerana apa? Mereka dididik langsung oleh Nabi SAW, direct. Ya. Fa innahum kanu abarra hadhihi al-ummati quluba.
Sebab apa? Kena contohi para sahabat radhiyallahu anhum. Kerana sesungguhnya ya fa innahum kanu, mereka itu siapa? Adalah abarra hazihil ummah quluba. Ya, mereka adalah umat yang paling baik hatinya. Paling baik hatinya. Hati mereka sangat bersih. Wa'a maqaha ilmah, paling dalam ilmunya. Sebab apa? Ilmu langsung dapat daripada Nabi SAW. Nabi SAW langsung dapat daripada Allah melalui perantaraan Jibril alaihissalam. Ya, ilmu yang sahih. There is no distortion. Tak ada langsung ya penyimpangan dan sebagainya. Fresh, original. Wa aqallaha takallufa, dan paling sedikit bebannya menyusahkan diri. Pelaku-pelaku bid'ah ni semua menyusahkan diri. Perkara yang senang dalam aturan syariat itu dia tinggalkan, dia remehkan. Ya, sebut semisal seperti berzikir. Zikir-zikir Nabi SAW ni sangat mudah, pendek, ringkas, padat. Tak, dia tak nak buat yang tu. Dia ganti. Ya, dia tambah sana sini. Ya, sehingga menyulitkan sampai puluhan ribu, juta, bagai-bagai lah zikir mereka, rekaan mereka itu. Tak cukup dengan ucapan, dengan tata cara tertentu. Menari, berjoget, terpekik, terlolong. Kemudian dilakukan di tempat-tempat yang tidak ada dalam syariat. Di kuburan mereka berzikir, terpekik, terlolong. Ya, cuma lihat banyaknya perlakuan yang mereka buat, bertebaran di sana sini. Ya, berkompang, bergendang dalam masjid. Masjid jadi tempat hiburan. Ya. Masjid tempat ibadah, bukan tempat hiburan. Ya, bernasyid berbagai. Ya, mewujudkan suasana hiruk pikuk. Padahal masjid adalah tempat yang aman, tenang, damai seseorang ya untuk mendapat kenikmatan dalam bermunajat kepada Allah. Sampai ke situ pelaku-pelaku bid'ah ini melakukannya. Atas nama agama, dengan penampilan-penampilan yang sangat menakjubkan. Tapi itu semua bukan hujah atau dalil. Kesemua mereka itu mesti ditimbang dengan perlakuan Nabi SAW dan para sahabat. Ya, jadi mereka paling sedikit beban. Apa yang Nabi SAW perintahkan, mereka berusaha untuk berbuat. Dan jika mereka berusaha melebihi daripada itu, akan ditegur langsung oleh Nabi SAW. Sekarang siapa yang nak menegur? Iaitu ulama Rabbani, para duat yang ya, tetap amanah terhadap wasiat dan warisan Nabi SAW. Mereka tetap mengingatkan umat, menyampaikannya, menegur ya. Namun apa yang mereka raih? Penentangan ya, berbagai halangan. Namun kebenaran tak akan terkalahkan oleh kebatilan. Ramai mana pun pelopurnya, pengikutnya ya, namun kebenaran sekali-kali tak akan terkalahkan. Kerana kebenaran dijaga oleh Allah Ta'ala ya, apatah lagi agamanya. Allah pemiliknya, dia pasti menjaganya dengan mendatangkan para muslih ya, para mujaddid, para duat di berbagai belahan dunia. Walaupun mereka tidak pernah bertemu ya, secara fizikal, tatap muka, berbicara, tapi mereka bertemu ya, di satu titik yang sama, iaitu mereka berjalan di atas manhaj nubuwah ya. Mereka mengajak manusia kepada tauhid, mengajak manusia kepada sunnah, mengajak manusia kepada syariat yang benar, mengagungkan qala Allah wa qala Rasul, tidak selain daripada itu. Maka berjalanlah bersama mereka ya. Apatah lagi kita hidup di zaman sekarang, zaman yang penuh dengan syubhat yang menyambar-nyambar, sehingga kebenaran itu nampak seperti kebatilan. Bahkan kebenaran itu sulit untuk dikenal pasti ya. Yang mendominasi itu adalah kebatilan dalam bentuk yang pelbagai, kesamaran-kesamaran, sehingga banyak manusia terjatuh ke dalamnya ya. Sebab itu kita kena berdoa kepada Allah agar Allah ya letakkan kita di atas jalan as-sirat al-mustaqim, iaitu ma ana alaihi wa ashabi, aku dan para sahabat berjalan di atasnya. Itulah dia menjadikan ya, menyerahkan diri seluruhnya kepada kehendak Al-Quran dan As-Sunnah di atas pemahaman para salafus soleh, tidak selain daripada itu. Kemudian apa kata lagi Ibnu Mas'ud radhiyallahu an?
wa aqwamaha hadiyah. Dan paling lurus petunjuknya. Dia lurus perjalanan mereka di atas agama, tak membelok, tak menyimpang. Wa ahsanaha hala, dan paling baik keadaan mereka itu. Paling baik keadaan mereka itu. Hal ihwal, aturan kehidupan mereka berada dalam keadaan yang terbaik. Qauman ikhtarahumullahu li suhbati nabiyyi. Ya, satu kaum yang Allah telah memilih mereka untuk menemani nabinya sallallahu alaihi wasallam. Fa'rifu lahum fadlahum fattabi'uhum fi atharihim. Maka kenalilah keutamaan mereka. Kenali keutamaan mereka. Know them. Learn their biography. Ya. Ikutilah asar-asar mereka, cara mereka beragama, cara hidup mereka. Kerana mereka berada di atas jalan yang lurus. Fa innahum kanu 'alal hudal mustaqim. Jangan ikut tok guru, jangan ikut ustaz, jangan ikut syekh. Ikut mereka. Tok guru, syekh, ustaz lebay mana pun, wajib ikut mereka. Apa maksudnya? Tok guru, pak lebay, tok syekh, pak kiai atau siapa saja, semua mereka itu wajib ditimbang dengan perjalanan para sahabat. Ya, kerana para sahabat adalah fotokopi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terang, sangat terang, wadih, sangat terang. Baik, kemudian kata Syekh rahimahullah, apabila tidak ada keterangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat bahawasanya mereka mengerjakan yang demikian itu, maka dapat diketahui bahawa semua itu adalah perkara bid'ah dan perkara yang diada-adakan. Jadi para sahabat tak pernah melakukannya, maka itu bukan syariat. Tiba-tiba datang orang kemudian melakukannya dan mengatasnamakan syariat. Sungguh itu adalah kejahatan yang paling besar yang dilakukan oleh para pengaku dan pelaksana itu. Tinggalkan mereka. Ingatkan umat terhadap mereka. Bahaya mereka terhadap agama itu lebih besar daripada bahaya dalam urusan dunia. Ya, menyimpangkan agama ini lebih besar daripada dosa-dosa dalam urusan dunia. Seperti apa? Contoh, mana besar? Dosa menyimpangkan agama dengan dosa riba. Ya, dosa rasuah. Mana besar? Ya, besarlah dosa mensyariatkan sesuatu yang tak disyariatkan oleh Allah kerana mengambil hak Allah. Itu adalah dosa yang terbesar. Berani dia mensyariatkan sesuatu yang tak disyariatkan oleh Allah. Itu kena faham kaedah itu. Keempat, tabaruk dengan tempat-tempat di mana Nabi SAW pernah mengerjakan solat di sana, meskipun tidak menyengaja dalam safar atau tidak mengkhususkan tujuan ke sana. Maka tidak ada tuntunan syariat untuk beribadah mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal dengan cara mengerjakan solat di tempat tersebut. Contoh, Nabi SAW singgah di satu tempat, di satu tempat, di satu tempat. Contoh dalam peperangan, dalam perjalanan. Lalu dia pun cari tempat-tempat tu, dia pergi situ. Dan dia pun melakukan ibadah-ibadah khusus di situ. Ini tidak ada tidak ada syariat. Jangan dilakukan. Bahkan telah diriwayatkan daripada Nafi' rahimahullah, dia berkata, dahulu orang-orang mendatangi sebuah pohon yang dikenali dengan pohon Ridwan. Kemudian mereka solat di sana. Maka perbuatan mereka itu pun dilaporkan kepada Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Beliau radhiyallahu anhu pun mengancam mereka dan memerintahkan supaya pohon itu ditebang. Tengok betapa Umar radhiyallahu anhu sangat memahami sunnah. Tak mau perkara yang tak diperintahkan oleh Nabi SAW dilakukan. Tutup pintu-pintu yang membawa kepada kemudaratan terhadap agama. Jadi pelajaran berguna. Kalau perkara itu sunnah, tentulah Umar radhiyallahu an akan membenarkannya, bahkan menggalakkannya. Yang kelima, tabaruk dengan cara-cara yang tidak disyariatkan meskipun pada waktu yang diberkahi, seperti bulan Ramadan, Lailatul Qadar, hari Jumaat dan selainnya, sebab mengharapkan keberkahan pada waktu-waktu tertentu atau tempat-tempat tertentu merupakan suatu bentuk ibadah yang dibatasi oleh tuntutan syariat. Dia buat ibadah khusus, dengan menggezetkan amalan secara tertentu. Contoh, pada bulan Ramadan ada orang melakukan amalan khusus tertentu pada 10 malam terakhir.
Ya, sesudah mereka 10 malam terakhir itu, sesudah mereka solat tarawih, ya, pada malam harinya, kemudian nanti mereka bangun pula pada pukul 4 pagi. 10 hari secara konsekutif daripada hari pertama, ya, 10 malam pertama itu sampai yang terakhir. Tujuan nak dapatkan Lailatul Qadar. Lalu mereka berhimpun di masjid, ya, dipimpin oleh seorang imam. Lalu mereka melakukan solat khusus di waktu tersebut. Ya, mula solat taubat, kemudian solat hajat, kemudian solat tasbih. Ya, di tempat itu secara khusus konsisten 10 hari. Ya, padahal Nabi SAW tidak mengkhususkan di waktu itu dengan solat seperti yang mereka lakukan. Kerana sudah cukup dengan solat malam itu. Ya, dengan solat malam, panjangkan solat itu. Tapi mereka pandai-pandai tambah. Dan mereka menetapkan pada waktu tersebut. Itu contoh. Kalaulah perkara itu terbaik, tentu Nabi SAW telah menunjukkan contoh dan berbuat. Begitu juga para sahabat Nabi SAW, tentu mereka akan berbuat. Tapi tiada daripada riwayat yang mereka itu melaksanakannya. Maka apabila manusia berbuat, maka keluarlah mereka dari aturan sunnah. Yang keenam, tabaruk dengan mengistimewakan waktu-waktu tertentu untuk diagungkan, dirayakan dan dikhususkan untuk beribadah. Seperti hari kelahiran Nabi SAW, hari peristiwa Isra' wal Mi'raj, hari peristiwa hijrah, hari terjadinya perang Badar, peristiwa Fathul Makkah dan lain sebagainya. Maka mengharapkan keberkahan dengan cara seperti ini termasuk perkara bid'ah. Ya, jadi ini di antara sempena-sempena, sambutan-sambutan yang dilakukan oleh umat Islam kebelakangan, khususnya di zaman kita. Makin hari makin bertambah sambutan mereka itu. Jadi mereka menyibukkan dengan sesuatu yang tak disibukkan oleh agama. Akibatnya mereka meninggalkan sesuatu yang disibukkan oleh agama. Ya, sepatutnya contoh mengenali Nabi SAW, menyintai Nabi SAW itu adalah setiap hari. Bukan hanya pada bulan Rabiul Awal. Bahkan banyak orang-orang yang menyambutnya itu mereka meninggalkan banyak sunah-sunah Nabi SAW yang tak terhitung banyaknya. Kalau ditanya kepada mereka amalan-amalan sunnah keseharian Nabi SAW, ya, barangkali majoriti mereka itu gagal. Tak pernah tahu, tak pernah ambil tahu, apatah lagi untuk beramal. Cukup perkara yang paling simple, perbuatan Nabi SAW dalam urusan keluar dan masuk rumah. Cuba tanya mereka itu, apa yang mereka baca, apa yang mereka lakukan. Kebanyakannya, ya, tidak berbuat, bahkan tak tahu. Inilah keajaiban. Apabila mereka menyibukkan diri mereka dengan sesuatu yang bukan daripada syariat, ya, maka mereka akan dilupakan dengan perkara yang diperintahkan oleh syariat. Sebab itulah, ya, betapa beruntungnya orang-orang yang mengetahui prinsip ini, perkara ini, dan mereka berjalan dengannya. Mereka berusaha untuk menghidupkan sunah-sunah Nabi SAW sebagai bentuk ittiba' mereka kepada Rasulullah SAW. Ya, tengok Imam Ahmad rahimahullah berdoa. Padahal Imam Ahmad rahimahullah adalah seorang ulama, ya, ulama sunnah, dikenali sebagai imam ahli sunnah. Betapa tegarnya dia berjalan di atas sunnah. Ya, di antara doa yang dipanjatkan oleh Imam Ahmad rahimahullah, Allahumma ahyina alal Islam was sunnah. Tengok betapa ya, prihatin dan mengetahui akan kewajipan seorang pencinta Rasul, iaitu berjalan sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam berjalan. Ketujuh, tabaruk dengan zat orang-orang soleh maupun peninggalannya. Tidak pernah ada riwayat sahih yang sampai kepada kita bahawa para salaf dahulu bertabaruk dengan sisa air wudu Abu Bakar radhiyallahu anhu, atau ludahnya, atau pakaiannya, atau selainnya. Tidak juga kepada Umar, Uthman dan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Dahulu para sahabat radhiyallahu anhu mengharapkan keberkahan dari diri Nabi SAW, seperti sisa air wudu beliau, badan, keringat, air ludah dan rambut beliau, juga pakaian beliau sallallahu alaihi wasallam. Ini wadih, terang, sepakat. Ya, tetapi selain daripada Nabi SAW tidak ada riwayat mereka saling mengambil berkah. Ya, tentunya Abu Bakar radhiyallahu anhu itu memiliki keberkahan kalau ditinjau dari sisi kepribadian, kedekatannya dengan Nabi SAW. Namun tidak ada riwayat para sahabat datang untuk mengambil keberkahan daripada tubuh badan dan apa yang diperbuat, sisa-sisa dan seumpamanya yang dikaitkan dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Begitulah sahabat-sahabat yang lain.
Apatah lagi kalau orang yang datang ke belakangan ini di zaman kita, sealim apa pun mereka tidak akan dapat mengatasi kealiman para sahabat seluruhnya. Namun apa yang berlaku, mereka berebut-rebut untuk kononnya mengambil berkah guru, dengan memakan sisa-sisa lebihan guru, minum air lebihan guru, air ludah guru, bawa air, ditiupkan ludahnya sedikit ke dalam air, dan berbagai lagi. Yang semuanya ini adalah keluar daripada aturan syariat. Ini semua kata Syekh rahimahullah khusus terhadap Nabi SAW, dan tidak boleh mengkiaskan beliau SAW dengan manusia selain beliau SAW. Meskipun itu Khulafa'ur Rasyidin atau 10 orang yang sahabat Nabi SAW yang dijamin syurga, lebih-lebih manusia yang lebih rendah darjah hanya dibandingkan mereka, orang-orang khusus di zaman kita ini yang kita berada padanya. Sebab perkara tabarruk merupakan perkara ibadah yang harus dibangun di atas tauqif dan ittiba'. Atas dalil, jangan memandai-mandai menggezetkan sesuatu yang tak digezetkan oleh Allah dan Rasulnya. Mudah tak agama ini? Mudah. Namun menjadi susah apabila keluar daripada aturan syariat. Dan itulah tabiat bid'ah. Tabiat bid'ah itu adalah menyusahkan. Sekali-kali dia tak memudahkan. Tabiat syariat, sunnah, dia mudah, sesuai dengan fitrah. Kerana yang mensyariatkannya adalah Allah Ta'ala yang maha mengetahui ciptaannya yang satu ini, iaitu manusia. Baik. Tabaruk yang syirik. Sekarang masuk pada tabaruk yang syirik, yang hendaknya kita hindari. Termasuk tadilah, tapi risikonya lebih besar berbanding dengan tabaruk yang tidak disyariatkan. Kerana ia melibatkan syirik, lawan pada tauhid. Allah Ta'ala berfirman, وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَآتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ قَالُوا يَا مُوسَى ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Dan telah kami selamatkan Bani Israel menyeberangi laut itu, jadi bahagian utara dari Laut Merah, ketika mana mereka sampai pada satu kaum yang tetap menyembah berhala. Mereka yang di Bani Israel berkata, wahai Musa, buatlah untuk kami sebuah sesembahan, yakni berhala, sebagaimana mereka itu mempunyai beberapa berhala. Musa pun menjawab, sungguh kamu ni orang yang bodoh. Surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 138. Apa pelajaran daripada ayat ini? Fadilatul Syekh rahimahullah, yang Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, mereka itu Bani Israel, kaumnya Nabi Musa AS, menginginkan pohon bidara agar mereka dapat bertabarruk padanya, seperti tabarruknya orang-orang musyrik. Cepat sekali mereka nak terpeleset daripada tauhid. Padahal Allah bagi nikmat tak terhitung lepas daripada kejaran Fir'aun dan bala tenteranya. Sampai-sampai di seberang sana, tengok-tengok ada satu kaum sembah berhala. Tak juga macam tu. Minta pada Nabi Musa AS agar buat macam tu untuk mereka ibadah. Mereka itu menginginkan sesembahan berhala sebagaimana orang musyrik juga punya banyak sesembahan. Kedua golongan ini sama-sama meniadakan tauhid, sebab bertabaruk dengan pohon tertentu termasuk perbuatan syirik, dan menjadikannya sebagai sesembahan merupakan kesyirikan yang nyata. Sebab apa dia syirik? Sebab tidak ada perintah daripada syariat. Dan diriwayatkan daripada sahabat Abu Waqid Al-Laythi radhiyallahu anhu, ia mengatakan, suatu saat, satu ketika kami keluar bersama Rasulullah SAW menuju Hunain. Ini peperangan Hunain, on the way. Sedangkan kami saat itu baru saja lepas daripada kekafiran. Jadi sahabat Nabi SAW ini menjelaskan situasi ketika itu dalam perjalanan bersama Rasulullah SAW untuk menuju ke Hunain, itu yang terkenal dengan peperangan Hunain. Kala itu orang-orang musyrik memiliki pohon bidara yang dikenali dengan Zatu Anwar. Mereka selalu mendatanginya dan menggantungkan senjata-senjata perang mereka pada pohon tersebut. Jadi sahabat Abu Waqid radhiyallahu anhu menceritakan keadaan mereka dulu waktu mereka berada dalam kesyirikan, musyrik. Salah satu amalan mereka adalah
Iaitu mereka memiliki pohon bidara. Nama pohon tu Zatul Anwar. Mereka selalu datang pada pohon tu. Mereka besarkan, mereka muliakan, mereka agungkan, mereka takzimkan, mereka hidupkan diri di situ. Dan memiliki akidah keyakinan tertentu, iaitu pohon itu berberkah. Lalu mereka sebelum perang letak senjata di situ, supaya senjata tu nanti memiliki keistimewaan tertentu. Ya, ini keyakinan yang batin. Dan ketika kami sedang melintasi pohon tersebut, kami pun berkata, ya Rasulullah. Bila dia lalu pokok bidara tu, dia teringat waktu dia musyrik dulu. Dia tak juga lagi, belum boleh lepas sepenuhnya. Ialah baru masuk Islam. Dan mereka pun tak tahu perkara itu dilarang. Ij'al lana zata anwar kama lahum zatu anwar. Wahai Rasulullah SAW, jadikanlah untuk kami zatu anwar, sebagaimana mereka juga memiliki zatu anwar. Orang musyrik ada pokok tu, kami pun tak juga macam tu. Sebab apa? Anggapan pokok tu berberkah. Ada keistimewaan, boleh menyebabkan senjata-senjata mereka sakti. Maka Rasulullah SAW pun menjawab, Allahu Akbar, innahas sunan. Qultum, Allahu Akbar. Nabi SAW takjub, ajaib, kehairanan lah ni. Itulah tradisi orang-orang sebelum kamu. Kamu ni dah Islam dah, masih ada sisa baki, sisa jahiliah, kesyirikan. Tapi Nabi SAW tegur. Dan Nabi SAW tahu keadaan para sahabat itu baru masuk Islam. Dan Nabi SAW tak pernah berkompromi dalam urusan tauhid. Walaupun baru masuk Islam, tetap Nabi SAW segera tegur. Tapi dalam maksiat, Nabi SAW bagi liwis, bagi kelonggaran. Bagi kelonggaran. Tu ada kelonggaran. Tapi tauhid tiada kelonggaran. Immediate kena dibetulkan, kena ditegur, kena dibenteras. Tak ada toleransi. Kerana tauhid ini harga mati kita. Kunci untuk masuk syurga, kunci mendapat keredaan Allah. Lalu kata Nabi SAW, Qultum walladhi nafsi biyadih, kama qalat banu Israilu li Musa, ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Tadi ayat Quran tadi. Kamu ni benar-benar telah mengatakan sesuatu. Kata Nabi SAW, demi Allah yang jiwaku di tangannya, kamu ni benar-benar telah mengatakan suatu perkataan seperti yang dikatakan oleh Bani Israel pada Musa AS. Buatkanlah untuk kami sesembahan seperti sesembahan milik mereka. Jadi ayat tadi dan hadis ini menjelaskan tentang kemungkinan boleh saja dan telah pun berlaku umat Islam ini akan mengikuti di antara mereka jejak-jejak perlakuan orang-orang dahulu yang keluar daripada aturan syariat. Apatah lagi mereka itu membawa bersama diri mereka ketika masuk agama ini dengan kepercayaan, adat resam, budaya yang kemudian mereka atasnamakan jadi agama. Maka berasimilasilah amalan-amalan nenek moyang itu yang bertentangan dengan syariat, mereka lakukan bila mereka menjadi seorang muslim. Dan itu banyak berlaku. Banyak ritual-ritual yang mereka lakukan itu bukan daripada agama, tapi kemudian dilekatkan agama padanya, sehingga sulit untuk ditanggalkan, dihapuskan. Di kalangan orang Melayu banyak adat-adat yang mereka lestarikan, jaga, akhirnya jadi agama. Bila ditegur, mereka memberikan berbagai penentangan dan perlawanan. Bahkan mereka pula mengatakan orang yang menegur mereka itu berada di pihak yang sesat. Dan itulah dia agama. Tidak mudah untuk berjalan di atas agama yang benar. Lalu beliau SAW pun melanjutkan, walladhi nafsi biyadih latarkabunna sunnata man kana qablakum. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, benar-benar kamu ni akan mengikuti tradisi orang-orang sebelum kamu. Memang benar. Umat Islam ni suka ikut-ikutan kaum lain. Contoh, Allah melaknat, laknatullah ala al-yahud wan nasara ittakhazu qubur anbiya'i. Laknat Allah terhadap Yahudi dan Nasara kerana mereka apa? Mereka apa? Menjadikan kubur-kubur para anbiya mereka, rabai Yahudi, rabai pendeta yang mereka anggap wali, wali, tempat perayaan, tempat ibadah. Kemudian mereka hiasi kuburan mereka itu dengan pelbagai hiasan, buat bangunan tinggi,
ya, berbumbung, letak kain macam-macam lah, lampu-lampu, bunga-bunga, kuburan ditinggikan, dibesarkan. Kemudian mereka melakukan pelbagai ritual di situ. Dan itulah yang berlaku pada kelompok sesat Ahlul Bidah di zaman kita. Membesarkan kuburan, memuja-muja kubur. Maka pantaslah, layaklah mereka itu diberikan gelaran khusus, iaitu kaum kuburiyun. Mereka beribadah di situ. Fadilatul Syekh rahimahullah pernah ditanya tentang keluarga yang biasa berziarah ke kubur tertentu, lalu mengambil sedikit tanahnya sambil mendakwa bahawa perbuatan ini mendatangkan keberkahan. Maka beliau rahimahullah memberikan nasihat, perbuatan seperti itu tidak baik, tidak ada keberkahan padanya. Sebab Allah Azza wa Jalla tidak menjadikannya berkah. Lalu orang-orang bertawaruk dengannya. Dan hendaknya diketahui bahawa seseorang itu terkadang terfitnah, atau terkadang Allah Azza wa Jalla mendatangkan fitnah baginya, sehingga ia mengambil sebahagian tanah kuburan untuk mengubati orang sakit atau mengoleskannya, menyapu tanah kuburan itu dengan anggapan tanah itu berkah, boleh mendatangkan kesembuhan. Padahal syariat tidak menetapkan seperti itu. Kemudian orang sakit tersebut sembuh dengan izin Allah. Ia yang melakukan seperti itu telah terfitnah. Inilah dipanggil istidraj, tipu daya, tertipu. Akhirnya dia anggap, oh betul, maka berbodoh-bodohlah manusia melakukannya. Dan dia telah mensunahkan sesuatu sunnah yang tercela, sunnah yang sayyi'ah, dan dia menanggunglah dosanya sampai hari kiamat. Bahaya tak bid'ah? Sangat bahaya. Macam tu. Ya, dia berbuat sesuatu, maka orang berbodoh datang kuburan itu melakukan pelbagai ritual dengan memiliki keyakinan tertentu. Maka diambil tanahnya, dibawa balik, ya, dengan pelbagai kepercayaan. Ya, kesembuhan itu terjadi bersamaan dengan perbuatan tersebut, bukan kerana perbuatan tersebut. Perbuatan tersebut bukanlah sebab kesembuhan, namun kesembuhan terhadap orang yang sakit dengan izin Allah Ta'ala itu sebagai fitnah dan istidraj, dan ujian bagi ia yang melakukannya. Sungguh Allah Subhanahu Wa Ta'ala terkadang memberi fitnah bagi manusia dengan mewujudkan sesuatu yang ia lakukan dengan kemaksiatan, agar Allah Azza wa Jalla mengetahui siapa yang benar-benar keimanannya dan siapa saja yang mengikuti hawa nafsunya. Wallahu a'lam. Jadi bukti mustajab, sembuh dan sebagainya, ia bukan bukti kebenaran, bukan. Tak semestinya. Ya. Sebab ada orang yang berdoa di tempat yang paling mustajab doa, tapi tak dimustajabkan doanya. Bersembuh juga dia. Adakah nak kata tempat itu tiada keberkahan? Tak. Sebab itu semuanya kembali kepada kehendak Allah. Allah tangguhkan, Allah tak perkenankan, tentu ada hikmahnya. Ya, untuk lihat dia sabar atau tidak, dia yakin atau tidak kepada apa yang dijanjikan oleh Allah. Kalau hilang kesabaran, maka dia kebarangkalian jatuh ke dalam kemaksiatan, dan lebih parah jatuh ke dalam kesyirikan. Ya, guna cara perubatan kedoktoran, guna cara perubatan tradisional, guna cara perubatan sunnah, semuanya tak memberi bekas apa-apa. Akhirnya dia putus asa, give up, dia pergi ke bomoh. Pergi ke bomoh dia sembuh. Tu kan ujian. Allah nak uji keimanan dan keteguhan. Tiba-tiba dia berpaling, dia pergi ke tempat yang dilarang oleh Allah, dan Allah bagi kesembuhan sebagai fitnah baginya. Itu contoh. Jadi kalau kita faham kaedah-kaedah ini, maka insya-Allah kita akan terjaga tauhid, selamat, dan kita terjauhkan daripada kesyirikan dan ke perkara-perkara yang mendatangkan mudarat kepada agama. Baik, itulah dia perbahasan dan penjelasan secara ringkas tentang at-tabarruk, yang merupakan salah satu daripada ibadah yang agung. Ya, maka barang siapa yang memalingkannya keluar daripada aturan, maka ia telah melakukan kemaksiatan. Dan kemaksiatan itu bertingkat-tingkat. Yang paling membinasakan adalah kemaksiatan yang membawa kepada kesyirikan, yang menyebabkan pelakunya kufur, keluar daripada agama. Waliyahzubillah. Baik, InsyaAllah panjang umur kita akan masuk nanti pada aktiviti yang ke-18, iaitu meminta syafaat. Ya, dan syafaat juga adalah ibadah yang agung. Wallahu a'lam. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.